Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сырӕзтыл сӕххӕст 31 азы. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн комитеты кусджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Дыууын фарастӕм майы 11 сахатыл нӕ телекӕсджытӕн фадат уыдзӕн адӕм ӕмӕ парламентмӕ президент Гаглойты Аланы ныстуанмӕ комкоммӕ эфиры бакӕсын. Уагъд ӕрцыд хицауады рабадт, фидар ӕрцыдысты райсгӕ сывӕллон схъомыл кӕныны тыххӕй фӕтк ӕмӕ уый фӕстӕ уый цы уавӕрты хъомыл кӕны лӕппускӕнӕджы хӕдзары, уый тыххӕй уагӕвӕрд. Капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Мӕскуыйаг микрорайоны дыууӕ централон уынджы. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сырӕзтыл сӕххӕст кӕны 31 азы. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн комитеты кусджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. 1992 азы дыууын ӕстӕм майы Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд Ӕдасдзинады министрад. Фӕстӕдӕр рацарӕзт ӕрцыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджыты ӕнувыд архайд нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Сегодня мы отдаем дань уважения всем тем, кто предупреждает угрозы безопасности нашей страны, выполняет важнейшую задачу по выявлению и пресечению провокаций и противоправных посягательств на суверенитет и территориальную целостность Республики Южная Осетия, защите ее экономических интересов. Благодарю за сложную, сопряженную с высоким риском службу всех, кто самоотверженно и оперативно реагирует на современные вызовы. Уверен, что ваш профессионализм и преданность делу будут и впредь содействовать обеспечению наших национальных интересов, поступательному и успешному развитию Республики Южная Осетия. Уӕлдай арфӕйагдӕр ныхӕстӕ президент загъта хӕстон архайдтыты хайадисджытӕн, кӕцытӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн уӕззау азты равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад ӕмӕ сты цӕвиттон кӕмӕй райсӕн ис, ахӕм адӕймӕгтӕ. Сотрудники Комитета госбезопасности внесли неоценимый вклад в дело сохранения мира и стабильности в нашем государстве. Принимали самое активное участие в отражении грузинской агрессии, защищали наших граждан и нашу республику от внутренних и внешних врагов. Вечная память героям, отдавшим жизнь за будущее нашей Родины. Президент раарфӕ кодта ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ профессионалон архайды ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ, загъта комитеты кусджытӕн. Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы фӕрцы бирӕбӕрцӕй сфидар барадон фӕтк нӕ республикӕйы. В августе 2008 года оперативный состав, пограничники и сотрудники спецподразделения КГБ участвовали в боях за Цхинвал. Многие из них награждены высшими военными наградами. В настоящее время, с учетом складывающейся сложнейшей геополитической обстановки, актуализируются стоящие перед органами безопасности задачи. В первую очередь, противодействие разведподрывной деятельности спецслужб США, Великобритании, других стран НАТО, Грузии, борьба с терроризмом и экстремизмом, организованной преступностью и коррупцией, охрана государственных границ. Для решения этих задач от чекистов Южной Осетии требуется верность долгу, высокий профессионализм, неукоснительная оперативная дисциплина, повышенная бдительность и самоотдача. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй комитетмӕ ис фаг оперативон ӕмӕ кадрон тыхтӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕнтысгӕ ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. В целях создания условий для дальнейшего повышения эффективности служебной деятельности в течение последних лет налажен активный процесс совершенствования материальной базы. Следуя курсу стратегического партнерства с Российской Федерацией, во взаимодействии с российскими коллегами, КГБ и впредь готов профессионально и четко решать все поставленные задачи в любых нестандартных условиях. Быть в постоянной собранности, осуществлять выверенные и упреждающие оперативные действия по обеспечению госбезопасности Южной Осетии и Российской Федерации, защите наших граждан от внутренних и внешних угроз. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн ма раарфӕ кодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕг управленийы хистӕр Владимир Шемелинин ӕмӕ ӕддагон развӕдсгӕрсты службӕйы хистӕр Уарзиаты Алексей. Цытджын мадзалы хайадисджытӕн бакастысты Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады федералон службӕйы директор Александр Бортниковы арфӕ дӕр. Плитъяна Къусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Дыууын фарастӕм майы паддзахадон хӕдбардзинады акт райсыны боны 11 сахатыл нӕ телеканал комкоммӕ эфиры ӕвдисдзӕн адӕм ӕмӕ парламентмӕ президент Гаглойты Аланы ныстуан. Паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сараздзӕн бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзӕн бӕстӕйы размӕцыды вектор. Ныстуанмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы республикӕйы ӕхсӕнад. Послание президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева народу и парламенту Республики Южная Осетия. Прямой эфир 29 мая в 11:00. Зонадон архайд цыма чысыл фӕцыкк ис, афтӕ мӕм кӕсы, фӕсабырдӕр и, уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты мах бахъыгдардтой тынг, ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты цы рцыдис, уый рцыдис. Нӕ фӕсивӕд хъуамӕ ныхъхъуыды кӕной ууыл, сомбон уыдон куы нӕ райдайой иртасын, уыдон куы нӕ ӕрлӕууой иртасыны фӕндагыл, уӕд махӕн нӕ зонад фӕстӕдӕр ралӕудзӕнис. Уымӕ гӕсгӕ хатын ӕз нӕ президентмӕ, цӕмӕй рахицӕн кӕна фӕрӕзтӕ, цӕмӕй фӕсивӕды арвитӕм ахуыр кӕнынмӕ. Ӕвзонг фӕсивӕд ӕрбатымбыл кӕнӕд, зонгӕ чи кӕны, ахӕмты, махӕн дӕр кӕд нӕ бон исты бо хистӕр фӕлтӕрӕн, уӕд сын мах дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Фӕлӕ бирӕ бакусын кӕй хъӕуы гуманитарийыл, уый та ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Мне бы хотелось, чтобы в программе послания президента нашли отражение, например, вопросы гидрогенерации в Южной Осетии. К сожалению, у нас своих собственных источников гидроэнергетики, ну, энергетики вообще нет. Ну, даже есть проект, если помните, еще в 2015 году был разработан проект электростанции, гидроэлектростанции. Но система застопорилась, так сказать. Мне что бы еще хотелось? Мне бы хотелось, чтобы наконец-то у нас промышленность начала развиваться. Мы должны какие-то точки, критерии определить. Послание президента к парламенту и народу Южной Осетии – это очень важное событие в жизни нашего общества. Как сотрудники сферы образования мы ожидаем, что президент даст оценку нынешнему состоянию в сфере образования и задаст вектор дальнейшего развития. Цӕмӕй дыууӕ Ирыстоны ахуыртӕ, чингуытӕ чи аразы, уыдон, сӕйраджыдӕр уыдонмӕ хатыны замӕй размӕ сидт дӕр арвыстам уырдӕм, нӕ интеллигенци, цӕмӕй сабидонӕй суанг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ и гуманитарийы ирон гуманитаримӕ чи хауы, уыдон аразӕм иумӕ, автортӕ уой Цӕгатӕй дӕр ӕмӕ Хуссарӕй дӕр. Я думаю, Алан Эдуардович обязательно затронет высшее профессиональное образование в нашей стране. Он учредитель, как президент Юго-Осетинского государственного университета. И университет, как и страна, находится на новом, очень важном, ответственном витке своей истории. Поэтому мы ждем предложений, мероприятий, шагов по укреплению, прежде всего, и дальнейшему развитию высшего профессионального образования. Ӕппӕт фадгуытӕ дӕр сӕ бынаты хъуамӕ уой. Фыццаг раджы хъуамӕ уа ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад, ома социалон сферӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕсте барад хъахъхъӕнӕг органтӕ сӕ куыст хъуамӕ кӕной куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд ӕмӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл дзырд цыд хицауады рабадты. Ӕнӕниздзинады министр раразмӕ кодта райсгӕ сывӕллон схъомыл кӕныны тыххӕй фӕтк сфидар кӕнын. Дзырд ма цыд ӕнӕпилотон тӕхӕг аппаратты хыгъд ӕмӕ регистрацийы тыххӕй. Нӕ республикӕйы хицауад хорзыл банымадта ацы аз фыццаг кварталы паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый. Райсгӕ ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ хӕрдзты тыххӕй хыгъд радта финансты министр Цӕрыккаты Хъазбег. За отчетный период в бюджет поступило всего доходов 1 миллиард 874 миллиона рублей. в том числе финансовая помощь Российской Федерации 1 миллиард 512 рублей. Собственные доходы поступили за квартал, за отчетный период в сумме 361 миллион рублей. Кассовое исполнение расходов за отчетный период у нас составило 1 миллиард 249 миллионов рублей 746 тысяч рублей. Хицауады уӕнгтӕ документ райстой ӕмхъӕлӕсӕй ӕмӕ йӕ арвитдзысты парламентмӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Уыимӕ ма министрты кабинет йӕ фӕсарцон фондӕй рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ, ӕрӕджы йӕ исад зынгсирвӕзты кӕмӕн басыгъд, уыцы бинонтӕн. Подготовлен проект в целях оказания материальной помощи жителей Калкачмазову Руслану Алексеевичу, имущество которого пострадало во время пожара 15 августа 2022 года в сумме 100 тысяч рублей. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад та сфидар кӕнынмӕ бавдыста, ӕххуысхъуаг цы сывӕллӕттӕ сты, уыдонмӕ хъусдард ӕмӕ сӕ ӕххуысхъуагыл куыд банымайӕн ис, уыцы документ. Проект постановления разрабатывается с целью профилактики социального сиротства, сохранения семьи, защиты прав и интересов ребенка, которые находятся в социально опасном положении. И они будут, этот порядок определяет деятельность органа опеки и попечительства по признанию выявленного ребенка, нуждающимся в помощи государства. Уымӕй дарддӕр ма министрты кабинеты уӕнгтӕ растыл банымадтой фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕй йӕхицӕн райсгӕ лӕппу чи фӕнд кӕны, уыцы фарстмӕ дӕр. Уыимӕ банысан ӕрцыд, ног ныййарджытӕ цы низтӕ рынчын ма хъуамӕ уой, уыдон номхыгъд. Речь идет о заболеваниях, которые имеют хроническое течение. Это туберкулез органов дыхания, это инфекционные заболевания тоже хронического течения, неизлечимые, злокачественные новообразования, психические расстройства и расстройства поведения, наркомания, токсикомания, алкоголизм и заболевания и травмы, которые привели к инвалидности первой группы. Уымӕй дарддӕр ма фидар ӕрцыд ӕнӕпилотон тӕхӕн аппараты хыгъд ӕмӕ сӕ срегистраци кӕныны хъуыддаг. Беспилотные летательные аппараты относятся к источникам повышенной опасности, поэтому предлагаем начать их регистрировать в установленном порядке. Я обращаю внимание, что тут речь идет не о государстве, не о летательных аппаратах, которые принадлежат госорганам. Тут идет именно речь о тех беспилотниках, которые, да, находятся в собственности физлиц. Арӕзтады министр та фӕндон бахаста паддзахадон муниципалон ӕмӕ хисӕрмагонд хӕдзӕртты коммуналон лӕггӕдты тыххӕй хицауады уынаффӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Несанкционированное потребление энергоресурсов на территории Южной Осетии вошло в широкую практику, что приводит к значительным расходам бюджетных средств. В предполагаемую редакцию пункта 58 вносится уточнение для доначисления потребителю за потребленные ресурсы при условии несанкционированного вмешательства в счетный механизм прибора учета расхода энергоресурсов, выявленного на основании акта его проверки специализированными приборами. Министртӕ ма растыл банымадтой культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи среорганизаци кӕнын ӕмӕ йӕ паддзахадон культурон-ахуырадон уагдонмӕ ӕрбаиу кӕнын. Центр не осуществляет образовательную деятельность, не предоставляет услуги образования в сфере культуры ввиду отсутствия в штатном расписании учреждения должностей педагогов. На эти недочеты указало российское казначейство в ходе проверки. Что касается вот, реорганизации, то процесс реорганизации в форме присоединения позволит достичь результативности в деятельности реорганизуемых организаций, находящихся в ведомственном подчинении Министерства культуры. Ӕмбырды хайадисджытӕ ма байхъуыстой хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕм сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъдмӕ. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан раарфӕ кодта йӕ коллегӕ Тускъаты Таймуразӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сырӕзты боны цытӕн. Парламент ахсы раззагон роль паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнады размӕцыды хъуыддаджы. Парламентариты сӕйраг хӕс у социалон-экономикон размӕцыды фӕдыл фидар закъонадон фундаменты арӕзтад. Уырны мӕ, нӕ парламентты фӕстиуӕгджын ӕмгуыстад дарддӕр дӕр размӕ кӕй цӕудзӕн. Генералон прокуратурӕ слесткӕныны размӕ басгӕрстытӕ уадзы прокуратурӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Уырызмӕг, юстицийы раздӕры министр Лалыты Залинӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты раздӕры министр Наниты Игоры хъуыддӕгты фӕдыл. 15 майы Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленимӕ ӕрбацыд парламенты депутаттӕй куырдиат, цӕмӕй басгӕрстытӕ уагъд ӕрцӕуой бӕрнон бынӕтты раздӕры кусджыты архайды фӕдыл. Журналистты фарстатӕн йӕ пресс-конференцийы дзуаппытӕ лӕвӕрдта юстицийы министр Гаглойты Олег. Дзырд цыд, ныридӕгӕн кӕцы партитӕ ӕрцыдысты регистраци, уыдон тыххӕй. Министр ма радзырдта Уӕрӕсейы юридикон форумы йӕ хайадисты тыххӕй. Ацы бонты нӕ республикӕйы юстицийы министрад бӕрӕг кӕны политикон партитӕ саразыны тыххӕй инициативон къордтӕ цы документтӕ бавдыстой, уыдон. Ныридӕгӕн регистраци ӕрцыд аст политикон парти, кӕцытӕ хайад исдзысты парламентмӕ радон ӕвзӕрстыты. На текущий момент у нас 10 политических партий, из них только 8 имеют право участвовать в выборах на текущий момент. Восьмая и девятая – это две политические партии, которые у нас сейчас в процессе, соответственно, регистрации региональных отделений. Это Ирыстоны и политическая партия ИРУ. Журналисттӕ цымыдис кодтой, нӕ парламент ахӕстоны чи бады, уыдонӕн цы амнисти расидт, уымӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн ацы фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Из 54 человек, которые содержатся в исправительном учреждении, предварительно постановление парламента об амнистии распространится на пятерых. Из них в отношении двух там на несколько месяцев сократится срок их пребывания в исправительном учреждении, а трое попадают под амнистию. Они, у двоих срок их содержания истекал в январе месяце, в январе они должны были уже выйти на свободу, и, соответственно, по амнистии они выйдут, скорее всего, на свободу, а у пятого, у третьего человека, который сейчас, соответственно, попадет под амнистию и выйдет на свободу, у него срок истекал буквально через год. Уый фӕстӕ Гаглойты Олег пресс-конференцийы хайадисджытӕн радзырдта Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг юридикон форумы йӕ хайадисты тыххӕй. Уымӕн ма ам кусӕгон фембӕлдтытӕ уыд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ дӕр. Ацы фембӕлдтыты ма йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ нӕ республикӕйы юстицийы министр Гаглойты Олег ӕртӕрхон кодта нӕ республикӕйы райсгӕ документты Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл банымайыны фӕдыл. Разговор по взаимному признанию документов с российскими коллегами ведем уже не первый месяц. Работа началась еще в конце зимы. Очень часто требуется дополнительная легализация, чтобы эти вопросы упростить и чтобы наши документы принимались без легализации. Мы как раз об этом ведем речь. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Мидхъуыддӕгты министрады централон аппараты хисӕрмагонд къордӕн ахуыртӕ цӕуы хӕстон цӕттӕдзинадӕй. Министрады полигоны барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ауагътой ахуыр цӕттӕгӕнӕн ӕхстытӕ табелон хӕцӕнгарзӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕрддзӕгмӕ. Калашниковы автоматӕй милицийы кусджытӕ лӕугӕ ӕхстой 100 метры дӕрддзӕгмӕ, Ярыгины дамбацайӕ та 15 метрмӕ. Ахуыр тренировкӕгӕнӕн ӕхстытӕ уагъд цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Милмӕ ӕхсынӕй ма сӕ арӕхстдзинад бӕлвырд кӕндзысты ацы министрады ӕндӕр дӕлхӕйтты дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз цы уынгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уыдонӕй сӕ иу у Дмитрий Медведевы уынг дӕр. Ныридӕгӕн водоканалы кусджытӕ кусынц уый хӕрзарӕзтадыл. Капиталонӕй ма цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйаг микрорайоны Владимир Путины уынг дӕр. Дмитрий Медведевы уынджы дӕрддзӕг у 800 метры, ӕмӕ кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд зӕххы бын коммуникацитӕ куы сарӕзтой, уӕдӕй уӕддӕр мӕгуырау ӕрмӕджытӕй арӕзт кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ-иу доны хӕтӕл арӕх атыдта. Ныр паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал ӕрӕвнӕлдтой сӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Авариатӕджы фылдӕр вӕййын байдайы цъус некачественный трубайы арӕзт ӕрцыд мӕйы тыххӕй. Мах нӕ райдыдтам, мӕн йӕ иу мӕймӕ фӕуыдзыстӕм. Медведева райдыдтам мӕ здесь сразу Путинамӕ ахиздзыстӕм. Уый хыгъды канализацийы хызӕгтӕ сты хуыздӕр уавӕры ӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы раивын. Уынджы иннӕ хайыл та кусынц фӕндагон службӕтӕ. На данный момент мы снимаем грунт, он очень мягкий, поэтому глубина съема тоже большая. Для тротуаров, пока по тротуары снимаем, бордюр демонтируем. Также проблема водоотвода. В некоторых местах собирается вода. И по проекту предусмотрена прокладка ливневого лотка. Уынджы реконструкци кӕныны рӕстӕджы уый хицӕн рӕтты рауӕрӕх кӕндзысты, цӕмӕй ӕнцондӕр уа автомобилисттӕн, стӕй дзы сараздзысты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Министерство строительства наш заказчик. Перед зданием школы мы хотим усилить на дорогу. Со стороны улицы Путина также будут произведены работы. Кармашки мы сделаем, чтобы стоянка была, и люди нормально смогли высаживать своих детей и уезжать, и не создавать при этом огромные пробки. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты Владимир Путины уынджы хӕрзарӕзтадмӕ. Цӕрджытӕ рагӕй хъаст кӕнынц сӕ уынджы мӕгуырау уавӕры тыххӕй, ӕмӕ ӕрмӕст ацы аз бахауд инвестицион программӕмӕ. Афтӕмӕй бирӕбӕрцӕй фӕхуыздӕр уыдзысты ацы микрорайоны цӕрджыты уавӕртӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 11. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.